video no nugo kebo saya tawan sudi. Video just for entertainment bagasi. Gold cinema town ni joton se kesam tei joton ni sai famous o cinema hall boyer ni ajaga horni bagui sapai khaina bagui de tingkha haipano bebang no kaham ongui tongui bo ajaga ni cinema hall ni kokro tam jani hai horni de tini bagui bini thasungni no samung khai jangnai tai botai horni de tiwo kamba sukere tai botai horni de tiwo rangbo double manu Aboni bagui asok wansukya karei bo rang kebang manmani bagui ajo bo join rekha ajaga a holo kam khaimani bo 1 man ka kheno horni 11:30 last show ni pore bini routine slam jagi thangka last phunuk jagmani pakheno bo khoroksa operator no sawoi bo a movie no replay khairoi bo thaisung holo achuboi nanayu bo oboni sate horni sabai bo khairu haipana pula dinni horni de dinni simino boyar tamjani ungjagi tongkha asum to film choliman kesar majar rogo keboni chirkhoma khorang ro nawo ei atumsa buskangni sit bini bono kongjagi thang asum to boyar tamjani hai ungjago buskangni sito bo bai baksa asugoi film nai tonga hai Ulia ketal furo boyar kiri jagin tongkha haipano bo 1 man kamani bagui oboti rong no loing thangka oboti kok rong no bui khnawoi munei baina si nei obono wan sugui bo kebono phano okok no salia obo haino horni delta tam furo boro rok jotono thangbai afuro boyar tap operator ni rumo cha talang thangka haipano ajaga kebo phano kere boyar bono kol bo khaika haipano keo phano se kolpo yasagya boyar a holni la sito thangui asuka tei o operator no nasingka sito asunga boyar muktri urjani thangka bo sak buno samilia oboni pore tei serapsa tongkheno ji o cinema hall sabjani jiri khogjauka okhorang bai boyar thumani atomcha sisaka haipano tabo tamjani onyakai Ciri khomoni khorang buskangni cholija screen bisingni se phaitongo tech operator buhuro movie cholireka bo saino malia boyar wansuka tech operator taisa phaikina ne bo wansuka agin hakeno film naiye bo ajagni kutul thanani ne tai sirapjani pore film naima boyar feel khaika bo taisa haino hai a ciri khomoni khorang no khajauka boyar oboti rongno loi ungma bagui bo abono khel khalia haipano bo taisa omo haing jaka bini bukhnano bui soton tonga hai bo belai khe sajak suka soton jangma bagui bo uklugo bo nasigi nakya haipano kebo phanse kri boyar kisa tamjani hai ungjaka haipano bo taisa screen haising nasika bo bini buskani sito sabjani asukjak nukha tei atumsa film screen opung thaka obono nugui boyar bini buskangni sito asukjak borok no khorang khaisuka haipano a borok kono phanase saya boyar bini busana romna naikino bini yak a borokni busak bisingte parang thangka boyar obono nugui kirijaka a borok uklogo nasikeno boyar chirkhoka a borokni chehra hano khamjak mama bo belekheno kirima sinjangjak boyar kirijak suka bo ajagani basakha bo a holni phat kutulna musungjak suka haipano bini yathe kaisa jaga ono hilikungui yapri se sewi malia bo bini yatheno na hakeno atumsa wana jakha bo asungmani sitni tolatui sabjani bini yatheno romui sinui tongo obo haino a jaga bo asala haino kwbangma borok ukulogo bini bokhorokni bukhnano saisigi tongbaikha o chirkhomoni khorang ro boyar agi asung khnamani a borok taisa haino hai a holo chirkhogi tongjaka bo obo haingja tongkha a chirkhomoni khorang ro bini yangmang phai tongma hai ungui boyar kese njak suka boyar ro haino kolomtui ro phaibai suka boyar kono phano saime yang tongkha bo tamong tongkha tei tamoni bagui ing tongkha naimang boyar kwbangma borok rok no nukha joto borok rok no haino kirima sinjak jak bini bwskango asukjak chwla haimang a borok rok haino boyar ni yang phai tongbaikha bini bwsakni kaisa part no romui haino kijigui tongkhaibaikha boyar kono phano khaime yang tongkha bo bini mokol simi mukumui ura ke chirikhogui
help chani tongkha oborni pore kheno sabjani bini bumung no khuka boyar mokol phio keno holni tek operator no basajak nukha gano guni bebangno normal ungjangma a boro rok no boyar nukmani tabukhe a jaga tesikeri screen no kaisa film cholijak boyar haino amang sima nangjak bo haino kirijagoi kolomtoi rok phaibai haino kabusi tongsio tek operator bono chup khai rekha bo boyar no saka ang phaipuro nung tamjani aro amang sima nangjagoi kaphrai tongo boyar a tek operator no jotokong no sabaika haipano a tek operator boyar no saka nung imang hamya rok se nukhana hanai boyar bo akok no goisina harka haipano bo nogo sogoi keno bo nukha binu bosago haino boisi sigrohmani kijijak mari mama boyar haino bisas thangyang tongkha bo aborok nukmani tei hil khaimani abo imangda bo aboni bagoi taisa a horono gul cinema hall o thangka phungni 5ta tamai thangka masa bora a cinema hall ni gana wano pungasi jiri cha phalo boyar a borobai kok thanani bagoi wansuka boyar je ungjakmani kokrokno sabai keno a cha phalnai bebangno samen thangka bo boyar no saka agi wo a holo 40-50 jona film horo nai tonglaimani tei a holo horo atomsa hornangui thangka oboni bagoi jotono thoi thangbaika aphurni simino sajagoi phaika a holo no borokni pholarok yamsa guri tongbaika kwbangma borokno boyarni swkang dei khaina bagoi borok oboni bagoi no job yakaroi thangbaika boyar okongno khanawi malangchai tongkha bobo a job no yakaroi rekha boyar wansugoi tongkha thina lamani barba no basi phaika boyar bo je kirma sinja ungjangma rok bo tei pogisi malia